Deh, ini beneran. Ayo beneran. Deh. Gua kesian ngeliat lu. Ini apa adu-adu sakit gigi. Lu ayo lagi. Terbalik ya. Ya, Ya. yang mana? Deh, ini beneran. Idul anak sekolahan, anak kampung yang menjadi kebanggaan, potret anak negeri dari tanah Betawi, rendah hati juga rajin berbakti, hidupnya selalu jujur, sampai siapa aja selalu akur. Dia pinter, pinter bersyukur. Alhamdulillah doanya selalu makmur. Amin amin ya, biar amin amin. Itu belah ujung ya. Gurih, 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 gurih. Si Idul anak step. Si Idul ya ilah. Iya udah. Ya, makasih Babe. Gue terusin nih. Si Idul anak sekolahan. Kisah-kisah yang takkan terlupakan. Si Idul anak sekolahan. Anak Betawi yang jadi kebanggaan. Alhamdulillahirobbilalamin. Semoga pada sehat-sehat ya keluarga-keluarganya si Idul. Biar semoga pada berkah terus. Semoga biar bisa manjang terus. Semua langkah-langkahnya, niat-niatnya buat ngelestariin budaya-budaya Betawi lewat film-filmnya. Ya, kita sih mau doanya biar semoga nih ya. Emang orang kan taunya kalau ngeliat oplet mah, khususnya ngeliat oplet ini taunya, wih oplet pasti Betawi aja nih. Kita memesannya sama Babe biar semoga Babe bisa ngejaga, bisa ngerawat baik-baik ini oplet, biar jangan sampai dijual, jangan sampai diobral, jangan sampai dilepasin kemana-mana. Emang kalau lempang ini kita mau nyari kemana, kita mau longok kemana, ntar anak cucu kita nggak ada yang tahu ini oplet-oplet begini. Karena ini oplet bukan cuma sekedar pajangan karang mah. Dari dulu udah jadi sejarah, udah jadi legenda. Ya pokoknya doa yang baik-baik ya buat Babe semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurih, gurih.